Inussivimmiit Nuummi timersortarfissuarmiit malinnaanerput ullumikkut naggasiorlugu malinnaaffigisussanngorpugut pulje 2-mi kvartfinalemi taaneqarsinnaasumi unammisussanngortut T-41 Aasianninngaanneersoq aamma N-85 Narsaminngaanneersoq. Una pulje 2 taanna soqutiginnaatilerujussuuvoq ugguuna. Tassa T-41 tassani puljemi ajugaassagaluaruni suli semifinalimut angunnissaminut periarfissaqartussaavoq. T-41 aqagu I-69-imut unammissaaq avannaani angunniunnermi ajugaaffigereernikuusaminut. Taamaattumik uani unamminermi T-41 ajugaariataassagaluaruni suli semifinalimut angunnissaminut inissisimallualersinnaavoq. Taamaattorli uani unamminermi N-85, tassa N-85 ajugaassagaluaruni IT-79-itulli qulingiluanik pointeqalertussaavoq. Tassalu tullersortiminit anguneqarsinnaajunnaaruni taamaasilluni uani unamminermi N-85 ajugaassaguni semifinalimut angussinnaavoq, taamaattumik una unammineq pingaarutilerujussuuvoq. Aajukua N-85 arsartui. Tassa Kunuutaaq Isaksen assorujussuaq iligiinni iluaqutaavoq, aamma nummer 12 Nuka Mark Nielsen. Taamatuttaarlu nummer 4 Angititaq Motzfeldt. Taavalu aamma anføreriat Svend Frederik Petersen, taanna aamma isersimaqataagaangami assut iluaqutaasarpoq, kisianni aamma paarlatsissaqartarput. Uku isersimaqatigiit ataatsikkut tamaasa taarsinngikkaluarlugit, kisianni ataatsimik marlunnilluunniit anersaartortitsilaarlutik arsaraangamik pitsaassuseq ingerlatartik allanngortippallaanngikkaluarlugu N-85-ermiut ullut siulii arsaqattaarput. T-41 arsartui tassa Pavia Petersen maannakkut peqataalernikuuvoq nummer 48-mik kiatilik, ippassarlu unamminerup sivisunersaani målimiittuutinneqarluni. Ippassaq T-41 UB-83-imut ajugaavoq, qulingiluaqaarluni UB-83 marloraartoq. Taakkunanilu iligiinni tassa arsartut arlallit pingaaruteqarluinnarput, anføreriat Aputsiaq Andersen. Taanna iligiit qanoq qaffasitsigisumik arsarnissaannut apeqqutaangaatsiartartuuvoq. Taamaattumik una unammineq kikkut semifinalimut angukkumaarnissaannut pingaarutilerujussuuvoq. Ukunani semifinalimi anguttuusut semifinalimi arfininngorpat B-67 unammisussanngortussaavaat. Suu. Soorunami immaqa taanna orniginarpallaarsanngikkaluarpoq, kisianni tassa kisianni aamma semifinalimut angunneq uani pingaaruteqarneruvoq. Suu, soqarluaannarami. Ilaana. Uiminnanniunneq angujuitaq ukua iligiit marluk aallartittut. Ja. Futsalimi uiminnanniunnermut. Immaqa timersoqatigiiffik taakku siullerpaamik angutit inersimasut unammersuarneranni taanna periarfissaralugu una unammineq aallartippaat, taamaattumik sukasimaangaatsiarnissaat ilimagisariaqarparput. Sinaaniit N-85 tunguusanik qalipaatilinnik atortut. N-85 Narsaminngaanneersuupput. Angititaq Motzfeldt. Nuka Mark Nielsen. Takkaak arsamik siulliunniuppaat, periarfissaq siulleq takkutiginalluinnaqqissaarpoq Nuka Mark Nielsenimut tunniuteriakkalli tunoqqutingajakkamiuk arsaq nassarsinnaanagu. Angititaq Motzfeldt. Isertitseriarnissaminut periarfissarsilluaraluarpoq, una frisparkiusussaassaaq kingusinaarfigineqarami. Qungasiatigut aamma Ikusimmiusakkunaramiuk. T-41-miut Nikku Mathiassenertaat kingusinnaarfigineqarami Aputsiaq Andersen takanna piareerpoq. Lars Ole Naja Olsen. Taava aamma Søren Christiansen. Aajuna målmand akunnattoorteriavissorunaraluaramiuk Aputsiaq Andersenip. Kisianni Malersu Frederiksen ajunngivissumik piareersimavoq aasiit. Aputsiaq Andersen periarfissarsiorpoq. Appakaatinavikkaluarpormi. Ukua atit tigummiaatit ajunnginnerulaalernikuupput. Aap. Ukununnga sanilliullugu. Ja, normui unamminermi unamminermut allannguuteqalaartaramik. Aap. Kiatit qanoq qalipaatillit atorneqarnerit apeqqutaallutik. Unamminermi unamminermut allanngortoqalaarsinnaasarami Aputsiaq Andersen maannakkut periarfissarsiorpoq. N-85 illersuisui qiimmareerlutik aasiit illersuillutik aallartipput. Aajuna periarfissarsilluaraluarput. Arsap orneriarnissaanut periarfissarsiorniarnermi Aputsiaq Andersen sakanneqarmat T-41 frisparkertussanngortinneqarpoq. Frisparkit marluk assut siusippoq, tamatuma pinera minutsit marluk sinnilaaginnarlugit ingerlareertut. N-85 frisparkertitsineri. Johannes Stock isertitseraluarpoq iluatsinnaguli. Minik Amundsen tallimik arsaq attorneqarpoq. Nalunngeqqissaarsimanngitsoq dommeri naliliivoq. Taama frisparkertitsineq pingajuat minutsit pingasuunngitsulluunniit. Takka. N-85-ip tungaaniit frisparkertitsineq. Johannes Stock. Iserteriarneqaleruttortoq. Nissuni qutsinaangajavippaa aamma una. Aatsaannguaq pisoq. Torsuarmik. Aggu Jens Jeremiassen. Maannakkut Brian Egede arsamik ingerlassivoq. Kunuutaaq Isaksen. Jan Inuk periarfissarsiorniartoq iluatsitsinngilaq. T-41 målimiittua. Periarfissarsiorpoq. Pavia Petersen. Ullumikkut isersimaqqaartinneqarpoq. Kisianni aamma Simon Thorleifsenip målit paarilluartarpai isersimatinneqarnermini. Soorlu unamminermi siullermi annaassisaqattaangaatsiarnikuuvoq. Ilaana unamminermi siullermi IT-79-imoornerminni IT-79-ip arfineq-marlunnik amerlanerunngitsunik isertitsineranut Simon Thorleifsen pissutaaqataasorujussuugami. Malersu siuarmat soorunami ungasianiit misilikkaluarneqarpoq. Iserteriarlugu Alersu Frederiksen, N-85-ip målimiittua. Knuutaaq Isaksen. Aajuna arsaq katanneqartoq qanoq kinguneqassava. Aajuna niaqqumik angumaqqarluinnarlugu. Kak, kak. N-85-iminngaanneersup isinngitsoortippaa. Arsaq sukkarujussuanngitsumik iseriartuleraluarami. Michael Møller. Nujaajaqqamminnginnami qujavoq. Marlunnik silerluarsimagami. T-41 aallartilluarpoq, minutsit sisamat siulliit N-85-ip måliisa tungaanut ingerlatsiniartupilorujussuupput. Målip taanniit aallartinneqassaaq. Sukkasuumik saassusseriartoqassanerluni. Iserteriaraluarpaa Nuno Brandtip. Pavia Petersenip takanna piareeqqippoq. Nuka Mark Nielsen. Målillitoqarpallaarnagit. Paviap siumut. Uani assersueriartoq qulaallugit ajunngivissumik tunniuteriarpoq isertillugu. Lars Ole Olsen isertitsivoq. T-41 siuartillugu aajuna arsap tammereernerani. Eqqorluataaqalugu isertippaa. Sakkortoorsuarmik tassa niaqua qulaatilaannguaannarlugu. Pointitigut inissisimanerat eqqarsaatigissagaanni tassa N-85 maannakkut sisamariarluni una unammineq ilanngullugu unammereersimasussaagami. Unamminerup uuma qanoq naammassiumaarnissaa najoqqutaralugu T-41 pointinnassagaluarpat namminneq arsaratik arsarfimmi allat arsartut isigalugit aqagu N-85 pissangatitaaleriataarsinnaavoq. Aajuna aamma qaangerluangajavikkaluarpaat. Minik Amundsen. Siumukarniarsarisut taamatut qulaatilaannguarlugit imaluunniit qaangerlugit. Periartarneq T-41 ajunngivissumik maannamut sakkuginiaqattaarpaa. Sinaaniit N-85 arsamik aallartitsissaaq. Takannalu Pavia Petersen. Minik Amundsen. Una. Arsaq peerluanngitsoq qanormita kinguneqassava. N-85 illersorluaannarpaa. T-41 isertitseriarnissaminut periarfissarsingajalluinnaqqissaarpoq. Allarterisoq piareerpat dommeri piareeqqusiumaarpoq. Taamaattumik una allartitsigaluarneq pisinnaanngortoq siggarpoq. Aana periarfissaq ajunngivissoq. Måli napasuarpoq. Michael Møller, målit napasuat eqquinnarlugu ajunngivissumik isertitseriaraluarpoq. Aana periarfissannguukkaluarpoq suli Minik Amundsen. Taakku. Assipiloorneqarluni. T-41 arsamik aallartitsissaaq. Aamma frisparkiusimasutut dommeri naliliivoq. N-85 frisparkertitsinerisa sisamaat sulilu minutsit tallimat sekundit 35 ingerlasussaallutik muminnissap tungaanut. Taanna mianersuutinngikkuni tassa straffinnguuteriaannaagamik. Kisiannilumi tassa namminneq apeqqutaallutik. Suu. Taamatut frisparki piliarineqarsimasut tallimanngornerani iligiit ilai mianersornerumaalertaramik aammalu illuani isertitsiniartuusut periarfissaqarnerulernerani tamanna kinguneqarsinnaasarluni. Patsiaq Andersen periarfissarsiorpoq. Aajuna målisaammi periarfissaq. Tassalumi T-41 isertitsisoqqippoq. Aamma Lars Ole Olsen. Lars Ole Olsen isertitsisoralugu. Aajuna N-85 parsartuisi ilaata arsamik siulliuniarnermini målmandertik aamma asseramiuk. Una unammineq qanorluunniit naammassippat unammersuarnerit ingerlaqqinnissaat suli pissanganartorujussuarmiippoq. Pavia Petersen. Siumut. Tunniuteriaraali iluatsinngilaq. Nikku Mathiasenimut tunniuteriaraluaramiuk. Tassa uani T-41 unamminermi ajugaassagaluaruni. Aqagu I-69 unammisussaavaa. Avannaani anguniunnermi T-41 I-69-imut ajugaanikuuvoq. Taamaattumik aqagu unamminerup qanoq naammassiumaarnissaa pissangalluni N-85 utaqqisariaqalersinnaavaa, kisianni suli minutserpassuit ingerlasussaapput takoqqaalaariartigu. T-41 arsarluarpoq, Aputsiaq Andersen. Aajunalumi. Periarfissarujussuaq T-41 pissarsiarigaluarpaa Minik Lyberthip. Nuka Mark Nielsen, målit sannerutaat tangialaaginnarlugu. Kisianni suli unammineq mumeriataarsinnaavoq. Tassami suli suu. Piffissaq sivisuvoq uani unamminermi arsartut aqqusaagassat. Nalersu Frederiksen. Takanna piareerpoq anføreriminnut Flint Frederik Petersenimut. Nuno Brandt. Nuka Mark Nielsen, qanormita iliorniassava. Tassa T-41 frispark, N-85 frisparkertitsinerit tallimaat. Sulilu minutsit 12 ingerlasussaallutik muminnissap tungaanut. Johannes Stock. Aammalumi isertillugu. Aggu Jeremiassen isertitsisoralugu. T-41 målinik pingasunik siuarpoq. Minutsit 8 ingerlareersut. Arsaq isimmilluataaqalugu nikorfassaq takulleqqullugit arsaq ingerlasoq målimiittuusumut iliuuseqarfigiuminaalluni. T-41 semifinali naamaluumivaa. Tassalu frisparki tulleq N-85 piliarineqartoq straffertarfik ungasinnermi T-41-mut straffinnguussinnaalluni suli minutsit 11 sinningaatsiarlugit muminnissap tungaanut piffissaasoq. Kisianni tassa suli periarfissaqarpoq N-85 aamma illuatungaanut saatsitseriataarsinnaanissamut. Ullumi soorlu unammisut aamma taamatut målinik sisamani siuaqqaffigineqarlutik qanillattuleraluarpaat. Ilaana. Målinik ingerlataasut marluinnanngortarlutik ingerlarujoornikuupput. Måli isertoq siulleq N-85-imut assut pissatsiallaat Minik Amundsen isertitseraluarpoq Malersu Frederiksenip asserluangaanik. Teqeqquaniit T-41 arsamik aallartitsissaaq. Iserteriagaq iluatsinneqanngimmat målitaanniit N-85 arsamik aallartitsissaaq. Nuno Brandt. Aana nanginnavissinnaava aamma misilikkaluarlugu Brian Egede. Pavia Petersen takanna piareerpoq. Aana periarfissaarujussuaq. Arsarli aquvissulinngitsooramikkit. Suu. Una frisparkinnguutingajavikkaluarpoq. Suu. Tunuaniit kingusinnaarfigalugu kimmisigut attorunaramiuk. Aana periarfissaarujussuaq. Oj, aana. T-41-mut. Nikku Mathiesen. Nikku Mathiesen. Periarfissarsilluaraluarpoq. Suli minutsit 10 sinnilaarlugit ingerlasussaapput muminnissap tungaanut. N-85 takanna arsamik aallartitsissaaq Martin Sikimsen. Målimiittuusup una Pavia Petersenip asseqqarluinnarpaa. Una frispark tassalu straffertarfik ungasinnermiit. T-41 strafferluni isertitseriartussaassaaq. Aamma Angititaq Motzfeldt mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Kisianni una målimiittuusutut isertinneqartoq Nikolaj Kleist angivoq. Taamaattumik avaqquteqqissaarniagassaassooq straffertarfik ungasinnermiit isertitseriartussamut. Aputsiaq Andersen takanna arsamik inissiiartorpoq. Aputsiaq sakkortuumik isertitseriartartuuvoq isimmitsillaqqillunilu. Taamaattumik inissilluariaruniuk isertissavinnarsigaluarpaa. Kisianni suli minutsit 10. Aap, frisparkit tamarmik N-85-imiit maannamiit tassa tamarmik straffertarfik ungasinnermiit straffiuteqqapput. Suu. Piffissaq sivisuvoq taamatut inissisimanersuusunut. Aputsiaq Andersen. Isertissuugami. 4-0. Tassa unamminerup immikkoortuata siulliup affaanut aatsaat killippugut. Suu. Tassalu straffe. Frisparkit piliarineqartut N-85-iminngaanniit tamarmik straffertarfik ungasinnerminngaanniit iserteriartarneqartartussaassallutik. Tamanna akisunaarneqarsinnaavoq N-85-imut. Ilaana. Una unammineq sioqqullugu inissisimalluaramik semifinalimut anngussinnaanissaq eqqarsaat. Aamma una napasuat eqquinnarlugu Aputsiaq Andersen isertitseriaraluarpoq. Assut arsarluarpoq aasiit. Nuteq allarterneqalaallassaaq. Ullup ilatsiarsuaq apunnermi imeq liiteri ataasiinnaagunanngitsoq iisariaqarpoq. Qujanartumik aamma uanga imissuttarpakka. Angititaq Motzfeldt isertitseriarnissaminut periarfissarsilluaraluarpoq. Ullumikkut unammisut malinnaaffigisagut aliikkusersuilluavissorput aamma una periarfissangaatsiarsuugaluarpoq. Paul Tuumalundip naagga Martin Sikimsenip iserteriagaa. Nuka Mark isertitseriaraluarpoq. Attoqqillanneqarporli aamma taanna. Qanormita una naammasseriarniassuaat. Minik Amundsen. Sinaaniit T-41 arsamik aallartitsivoq. Aamma målit Uniorujussuanngilai Lars Ole Olsenip marlunnik maannamut isertitsisuusup. T-41 isertitai siulliit marluk Lars Ole Olsenip isertippai. Pingajuat aggu Jens Jeremiassenip taavalu straffertarfiungasinnermiit T-41 isertitaasa maannamut sisamaat Aputsiaq Andersenip isertillugu. Team timeout T-41-minngaanniit piumasarineqarpoq. T-41 team timeout. Ingerlanerput atuinnassavarput. Aamma nipeqanngitsoq. Soorlu uaniguma, Kaaliluunniit, Muniluunniit, taakkuarlutik. Taasereertarput. Qummukaqqaasariaqanngilagut. Uterluta, uaniikkami tigusisarpiaq, ammaqattaaratsigu. Uterluta. Kæde to taanna, kæde to taanna. Amma. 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 Kæde to, Jimmy. Uani N-85-ip angumeritsiakkatsinni N-85-ip periarfissarsingajaqqattaarnera pitsaanerusumik angumeriartariaqarlugu eqqartorpaat. Aamma aajuna iserteriagaa qajunngilluinnartoq, måli sannerutaat eqquinnarlugu. Sinaaniilli T-41 arsamik aallartitsisussanngorpoq. Pavia Petersen. Iluanullu tunniuteriakkani iluatsinnagu. Tuaviornermini sakkortunaarunarami. Tassa isiginnaartunut taama ilisimatitsissutigilaarsinnaavarput. Unamminerit aallarniutaasut aqagu ilanngullugit ingerlasussat, tassa taakkua tamaasa KNR2-mi aallakaatissavagut, kisiannili arfininngorpat semifinalit marluk taakkuupput KNR2-mi isiginnaarneqarsinnaasut, taavalu sapaatiuppat bronzennanniunneq aamma finale. Kisiannili aaqqissuisut ilisimatitsiumaarput, taanna aaqqiissutissaq maannakkut eqqartorpaat, aaqqiissuteqartussaavoq, taanna qularnanngilaq, namminneq streameralutik una inissinniunnerit, uaminnanniunnerit avataaniittut taakkua takutinneqarnissaat maannakkut aamma piareersaasiorneqarpoq, taanna kingusinnerulaartukkut aqaguluunniit ilisimatitsissutigisinnaajumaavarput aallakaatitsinitta naammassinnginnerani. Aamma Facebookikkut qupperneq Angutit Futsal NP 2025 taanna paasissutissanik immerneqarpoq. Tassanngaanniillu aamma inissiisoqassappat aamma ilisimatitsisoqarumaarluni. Aana periarfissannguutilersoq. Aamma måli saavannut arsaq pigaluarpoq. Arsaq uani anisimanngimmat angumerineqarami. Saaffiup sinerpiaatigut ingerlarujoor. Aamma uani periarfissannguutigajaakkaluarpoq. Minutsit arfineq-marluinnanngulerput muminnissap tungaanut. Nalersu Frederiksen. Siumungaatsiaq Kunuuteq Isaksenip taanna isertippaa. Aammalu Kunuuteq tassa timini atorluarlugu uani pulammakaanniarsarivoq. Taamaalilluni iluatsittuuni. Taamaattumik una unammineq suli pisoqarfiusinnaaqaaq. Tassa taama. Nalersup tunissualaavikkamiuk. Suu. Kisianni suli tassa ukua minutsit arfineq-marluk iluanni N-85 frisparkertitseqqissaguni taanna straffertarfik ungasinnermiit isertitseriarfigineqarnermik kinguneqartussaassaaq tamatigut. Isertitseriangajalersoq. Angititap orliffiata. Suu. Nalaa aallartinneqalaallassaaq. Angititap Motzfeldt isertitseriangajalersoq tassa Aputsiaq sisoorfigigamiuk arsarlu tassa attoramiuk taanna frisparkiunngilaq. Aputsiaq Andersen. N-85 aamma assersuinini atilluariartorpaa. Mumereernermi arsaannissaa suli pissanganartulerujussuuvoq. Aamma misilittagartuumik paarlatsissat tungaanniit N-85 nikorfasoqarpoq. David Bror Janussen ukiorpaalunngorpai aamma futsalimi sungiusaasuusarluni. Unamminerit arlalissuit aamma pingaarutillit. Aqqusaartareerlugit. Uani frisparkertitsisoqarsimasoq dommeri naliliivoq. Team timeout N-85-iminngaanniit piumasarineqarpoq, kisianni tassa taakkua kissaatiginikuuaat ukua semifinali angussagunikku. Taava taassuma saniatigut uiminnanniunnerit ingerlalerpata taakkunani aatsaat mikrofonimik ikumatitsiffigineqarumaarlutik, taannalu kissaataat soorunami ataqqisussaavarput. Suli angumerisaqarsinnaaqaat muminnissaq sioqqullugu. Tassanilu suli qanillinerusinnaagunikkit mumereernermi arsaannissaannut una isumalerujussuusinnaalluni. Angititaq Motzfeldt. Takanna arsaq kinissereerluni piareerpoq. Nuka Mark Nielsen. Isertitserialersoq Aputsiaq Andersen atermi siaarnermiut asserpaa sinaaniilli takanna aallartitsissapput Martin Sikemsen. Teqeqquani taama N-85 arsamik aallartitsissaaq. Nuka Mark Nielsen. Angititaq Motzfeldtimut. Tassa T-41 pillersuisarfianiittorujussuanngorpoq maannakkut arsaanneq. Unammineq aallartimmat N-85-ip måliisa tungaanut T-41 ingerlassiniaqattaartupilorujussuusoq maannakkut. Tassa T-41 arsaq tigutsiaannaraa N-85-ip arsartui tappikungangaatsiaq naaperiaasarput. Angititaq Motzfeldt isertitseriarsinnaavoq, aana periarfissarujussuaq Nuka Mark Nielsenimut asseqqarneqarporli. Målit ilaqqinneqarsinnaanerat N-85-ip tungaaniit soorluuna kisimi piffissaq apeqqutaalinnaanngujoortoq. Suu. N-85-ip isertitseqqissinnaanissaanut. Una unammineq kvartfinalitut taasinnaalluarparput. Aap. Ajugaasuusut semifinalimut. anngunnissaminnut periarfissaqarluarput Minik Amundsen. Aamma siulliuffigineqarput. N-85 ukaallaqqasorujussuuvoq massakkut. Arsarneq aqulerpaa N-85-ip. Isertitatigut inissisimaneq taanna taamatut inissisimagaluartoq. Tunioraanneq arsamik tigummineq agguataaraanni taamatut inissisimaffigilerpaa N-85-ip. Minik Amundsen. Sinaaniit T-41 arsamik aallartitsissaaq. Lund saariallaataaq. Målit saanniit. Una aalajangerneq T-41-miut isumaqatigivallaarpasinngikkaluarpaat. Malersup ungasianut Kunuuteeqqamut tunniuteriaqqikkaluarpaa. Aamma tamanna Kunuuteeqqap malersoraluarpaa. Illuanut saariarlualaavissorpoq. Mikael Møller. Uanilu Pavia Petersen sassarterluarpoq. Assorsuaq kisianni eqqarsarnerput soorlu eqqarsaatigaanni I-69 immaqa periarfissaqarpoq. Pingasunik pointeqarami. Aqagulu T-41-mut ajugaariataarsinnaapput ullumi. Aap. T-41 ajugaalluni. Tamarmik arfinilinnik pointeqalissapput. Suu. Taamaalilluni målit apeqqutaalersinnaallutik. Aqagu unamminerup kingulliup T-41 I-69-illu unamminerisa naammassinissaat. Suu. Utaqqeqqaarlugu uanga puljeminngaanniit IT-79 peqatigalugu semifinalimut kikkut anngukkumaarnerat pissangatigineqaleriataarsinnaavoq. Suu. T-41 uani ajugaassappat. Suu. Kisianni aamma tassa illuatungaani N-85 ajugaariataassappat taava taanna angujuminaatsorujussuuvoq. Kunuutaaq Isaksen målittoqarluaraluarpai. Tak. Siuaqqaneq illersorniarlugu minutsit 20 kingulliit T-41-mut sivisoriaannaapput. Aap. Immaqalu N-85-imut sivikigisoornangajassinnaallutik anguniaasaassagunikkit. Sinaaniit T-41 arsamik aallartitsissaaq. Lars Ole Olsen arsamik inisseereerpoq. Nuja qulloqqulluaraluarpai. Kunuutaaq Isaksen qanormita aqqutissaqarpoq målip tungaanut. Una tunniussinerunngilaq arsaq. Arsamik eqqorneqaannarami. Lars Ole Olsen. Quattuulaarami uani arsap piareersarfiginiarnerani. Suli minutsit sisamat inulaarlugit amigaataapput muminnissap tungaanut. Una frisparki ataaseq suli frisparki tamarmik straffertarfiup ungasinnermiit pisussanngorsinnaanerat eqqarsaatigalugu frisparkernissaq imatut T-41 puiartoraa malunnartoqanngilaq. Suu, tamanna aamma ilaatigut. Suu. Sakkuineqariataarsinnaasarpoq. Aap. Tassa atorluarniartarpaat ilaasa. Suu. Kisianni T-41. Taamatut piniaqattaartutut pissuseqanngillat. Suu. Kunuutaaq Isaksen. Una naalliineq frisparkimik kinguneqartussaavoq, isimmissillaqqissut arlaqarput. Nuka Mark Nielsen. Tamakku ilagisaat maannakkut iserpoq. Isilerpoq. Kunuutaaq piukkuuttaruttorpoq. Aamma aneqquaat. Tamanna aamma iluarivallaarpasinngilaq. Angititaq aamma Nuka Mark Nielsen uanngaanniit sakkortuumik isertitseriarsinnaapput. Arsaq attulaarlugu misigilaarlugu. Angititap aamma. Kiamila. Isussuutilaartussaassapput. Ingerlaannarmi isertillugu. Nuka Mark Nielsen. Målit nikingassutaasut marluinnanngorput. Aap. Sakkortugamik soriaruminaappasilluni aamma inissilluaqaaq arsaq. Tassa uani N-85 imminut upperinera annertusingaatsiarpoq aamma. Ilaana. Tassa muminnerup qanilliartornerani målimik ataatsimik qimaallaqqinniarunikkit T-41 sakkugisinnaasat ilagivaat frisparkertitsiffigineqarniarsarisinnaaneq. Taamaappoq. Angititaq Motzfeldt. Narsarmiut illersuisui eqoorpallapput. Usimi suli unammivugut. Ilaana. Tassa pingaartumik minutsit qulit kingulliit N-85 arsarneq aamma tigummisorujussuugamiuk. Allaammi apeqqutaaginnalipajaarnikuulluni qaqugu isertitseqqikkumaarnersut. Aana Nuka Mark Nielsen isertitseriarpoq. Suli periarfissarsiorput. Paatsooqatigiissutilli. T-41 N-85 måli qaninnguunngimmersorpai. Suu. Periarfissat takkuttut taakkua assut atorluaramikkit sisamaraaqqapput. Sinaatigut arsaq anisimavoq. T-41 arsamik aallartitsissanngorluni. Minutsit ataaseq sekundit 33. Mumereerneq pikkunarniarpoq aamma. Tassa. Una semifinalimut angunniunneruvoq. Sukkaqaat aamma N-85-ikkut taamaattumik pissanganaannaavinniarunarpoq naammassinissaata tungaanut. Sinaaniit aamma T-41 arsamik aallartitsissaaq. Siuaqqaneq målinik marlunnik illersorniassagunikku muminnissap tungaanut arsaq maannamiit annaanersaartariaqarpaat Johannes Storch. Periarfissarsingajavikkaluarpoq. Periataallaqqinnerput takutilaarparput. Johannes Storch isertitseriaraluarpoq, aamma målip tungaanut arsaq aallaraluarpoq. Sekundit 58. Aamma målip tungaanooraluarpaa Johannes Storchip. Sekundit 52 amigaataapput muminnissap tungaanut. Johannes Storchip niaqquminik attoqqillakkaluarpaa. Sakutinnaguli arsaq. Sinaaniit T-41. Muminnissaq sioqqullugu målimik ataatsimik qanilliallaqqinniarnerpaat imaluunniit T-41 målinik marlunnik siuaqqanini illersorallaannarniarnerpaa. Minik Amundsen arsarli iluatsinngilaa. Sekundit 30 amigaataapput muminnissamut, suli isertitserinnissamut piffissaqarpoq. Målit qanillinerusinnaagunikkit. Aajuna Kunuutaaq Isaksen periarfissarsilluaraluarpoq. Suu, illuanut saariataariarluni. Sekundit 16-it. Aamma suli taassuma iluani angumerineqarsinnaavoq isertitsineq. Aajuna. Sekundit 10. Aamma suli angumerineqarsinnaavoq. Uppertunut ajornaquteqanngilaq. Takanna Michael Møller piareerpoq. Pisiniakillisimanera takusimallugu. Taakunngangaatsiaq Malersu Frederiksenip isimmippaa. Sekundit arfiniliinnanngortut. Pavia Petersen maannakkut siumoorujoq. Aamma sinaaniit aallartissavaat. N-85-ikkut tassalu minutsit 20 siulliit aamma pisoqarfiulluartut naammassipput. T-41 isertitai siulliit marluk Lars Ole Olsenip isertippai, pingajuat Aggu Jens Jeremiassenip. Taava straffertarfik ungasinnermiit målit sisamaat isertillugu Aputsiaq Andersen isertitsivoq. Taavalu sisamaqartoqareernerani Kunuutaaq Isaksen niaqquminik isertitsivoq. Taavalu isertitat aappaat frisparkimik toqqaannartumik inissilluaqalugu Nuka Mark Nielsenip isertillugu. Minutsit 10 oqaloqatigeereerpata Inussivimmiit malinnaanerput nangissavarput, nipangerlalaariarluta.